Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. मांडोवचा कपेला कडेन आहा आमी. सिवेज नेटवर्क आशिल्लें, ड्रिलींग केलां लास्ट वीक आनी ही आतां ड्रील पुरोवन गायल्या मातयेन. There was a cross drain here which sewage network, when they were drilling, they have buried this drain. हे सिवेजाचें मशीन दवरून हांगा ड्रिलींग करून पायप घायला. हे उदक वचपाक हिंगा क्रॉस ड्रेन आहली. ही क्रॉस ड्रेन पुरयली आनी आतां उदक आतां आमच्या घरान भितर सरलां. See, this is the barricade kept by the sewage network. Cross drain आहली. हे पायप काडले आहा. हे पायप तेणी पुरयला सिवेजान, हे सिवेजाचें ड्रिलींग करपाक. सगळे ड्रेनान माती उडोवन दवरल्या.